Olulusasazo ngqolwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. Our call is that let us work in our sectors, in our patrols, in monitoring our hotspots with the South African Police Service. I-CPF KwaZulu-Natal idandalazise izicwangciso zokuncedisa i-agente zonyanzeliso mthetho kugcinwe inzolo noxolo KwaZulu-Natal ngolwesibini. Ngicela ukwakhelwa indlu ezoba netoilet. Ngaphakathi kwebe toilet ikude. Ucelela amalizo umama womntwana ozelwe enenkubazeko eFlagstaff eMpuma Koloni. Kwezemidlalo iBafana Bafana iza kungquzulana neCanada ngokuhlwa kwangomso. Molweni Mzontsundu singonondaba beljelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlanje singalibasanga maseko masingene emxholweni. Aphantse afikelela kwiwaka amagosa aza kutyalwa kwizitalato zephondo laKwaZulu-Natal ukuncedisa iagente zonyanzeliso mthetho ngolwesibini umhla wama-30 kule nyanga olulusuku oluqingqiweyo nolubekwe imibutho yoluntu ememelela ukuba bonke abemi bamazwe ngaphandle baphume kweli lizwe. Amalungu e-CPF adibene norhulumente wephondo eThekwini athi thaca izicwangciso zikarhulumente zokulungiselela olusuku. Phakathi esibhekelela ezokuphepha zidlala indima ebalulekile ekuphepheni komphakathi zisebenza njengeso lamaphoyisa. Kungaleso zathu ke uhulumeni namaphoyisa banxusa zonke izihlaka ezibhekelela ukuphepha komphakathi esifundazweni ukuthi basize ngaphambi kwaJune 30. Kulindeleke ukuthi kube nembhikisho emkhulu kuso sonke isifundazwe njengoba izinhlangano ezilwa nabakufika bakuleli ngokungemthetho ukuthi ababuyele emazweni abo ungakashayi umhla ka30 June. Yize abamele ama-CPF bebehlangene lapho baseke ikhwelo lokuthi uhulumeni akabhekane nenkinga yabantu abakuleli ngokungemthetho kodwa bathembise ukweseka amaphoyisa. Amalungu ama-CPF angaphezulu kwa-9,000 azobe semgwaqeni esebenzisana namaphoyisa. Our call is that let us work in our sectors, in our patrols, in monitoring our hotspots with the South African Police Services. Of our communities begins at our borders. Therefore, as KZN Youth Crime Prevention Desk, we all call for two things through lawful checks at all borders. Uhulumeni uphinde wagcizelela ukuthi nokuba uvuma ilungelo labantu lokumasha elikumthetho sisekelo kodwa umthetho kumele uhlonishwe. The enforcement of immigration laws is quite very important that it finds expression. However, the laws enforcement is the responsibility of government, state authorities. Maphoyisa ataseme ngomumo. We are having more resources, firstly from the province, because we have we are deploying even the members that will be on rest days. They will be on duty. We will be deploying our reservists. Mhlangano we-CPF uza ngemuva kokuthi izinhlaka zomdabu nazo zibophezele ekutheni zizoseka amaphoyisa nohulumeni uqinisekisa ukuthi imbhikisho iba nokuthula. Kwindaba ze-SABC ngo-Ayanda Mhlongo eThekwini. Kusenjalo umkomishinala wamapolisa obambeleyo eMpumalanga uNjengele Zelf Mkhwanazi uthi isithili saseNkangala sibonwa njengesona sithili sinobuzaza malunga noqhankqalazo lucwangciselwe umhla we-30 kule nyanga. Abezokhuseleko kuquka amapolisa, umkhosi wokhuseleko woMzantsi Afrika kunye namashishini ezokhuselo abucala aza kusebenzisana ukuqinisekisa ukhuseleko loluntu kunye neziseko ezingundoqo. Lazo lilungelo elikhuselwe ngumgaqo siseko kodwa amapolisa aseMpumalanga alumkisa ngelithi izenzo zolwaphulomthetho azamkelekanga konke konke. From today moving forward until the 30th and beyond, we are going to be very visible, making sure that the people in Mpumalanga are safe in all districts. We are going to deploy, we are going to make sure that we take care of the situation.
Urhulumente wephondo uxhobele uNongekehli ukuqinisekisa ukuba uqhankqalazo lukhuselekile kwaye uluntu luyacetyiswa ukuba lungasebenzisi lithuba ukwenza izenzo zolwaphulo-mthetho. We anticipate that we are going to have a peaceful march as anticipated. If any eventuality might arise, we are stand ready as law enforcement agencies of the province and also the country to deal with that situation at that time. Ngaxeshanye umbutho wolutsha othintela ulwaphulo-mthetho eMpumalanga uhlaba ikhwelo kubantu abangene kweli lizwe ngaphandle kwempepha mvume ukuba balandele inkqubo ezifanelekileyo okanye balishiye eli lizwe. Everyone without proper document must follow a right procedure, because we will never even a single day allow anyone to undermine the immigration laws of our country. Kuza kwandiswa inani lamapolisa phambi koqhankqalazo olukhulu lwangolwesibini kwaye amapolisa aza kuqhubeka nokubeka iliso kuzo zonke iintshukumo ezicwangcisiweyo kwiphondo liphela. Ukanti abaqhankqalazi bombutho oluntu iMarch on March bangene kwizitalato zaseParklands eKapa bephinda ikhwelo labo lokuba abaphambukeli abangenazimpepha mvume zokuba kweli baphume baphele ngolwesibini ozayo. Oku kulandela ukruthwa-kruthwano namapolisa aye awavuma ukuba aba baqhankqalazi baqhubele phambili kwaye kukho nabantu abazifihle ubuso kambe abanye bephethe intonga kunye nemvubu. You said when you started off, you told me this is a respectful, peaceful march. Yes. Kuye kwakho ukruthwa-kruthwano phakathi kwabaqhankqalazi kunye namapolisa ukubamba ucwangco eParklands eKapa. Ekuqaleni eli qela lizame ukunyanzelisa ukuba liphathe intonga zalo lisithi lisiko labo, kodwa amapolisa athe unotshe kwaye akuyiwa ndawo ngaphandle kokuba kuthotyelwe imithetho. Our children can't get into schools and they're just living here illegally. Everywhere is infested with illegal immigrants. People just come and live here undocumented. And we don't have rights as South Africans. Abaqhankqalazi banyanzelisa ukuba lo mbutho awujolisanga ekubukuleni ngokwesizwe kodwa ufuna nabani na ungena kweli lizwe azokuhlala okanye asebenze akwenze oku ngokusemthethweni kwaye ahloniphe nemithetho yoMzantsi Afrika. Our government doesn't love us. That's why we are continuing with the march. Our government has allocated so much money that he could have taken and used to build to fix our borders. Foreigners have taken over Wynberg. It's their city now. Same with Parklands. It's Lagos. It's where the drugs are. It's where underage girls are being prostituted. Indlela ehlala ixakekile iParklands Main ibizolile ngexesha loluqhankqalazo. Amashishini amaninzi evaliwe neminyango itshixiwe. Eli qela belihamba limisa kwiindawo ngeendawo lityhola ngolwaphulo-mthetho olwenzeka kulo mmandla. Kananjalo abemi base-DRC eKapa bamemelela ubunye kuma-Afrika kuxeleshwano ngezikhondo zamehlo olugqubayo oluchasene nabaphambukeli abangenazimpepha zokuba kweli. Oku kuza nanjengoko uqhankqalazo nodushe ngakwabo bangenazimpepha luqhuba bathi boyikisela ubomi babo nanjengoko umda osekiweyo womhla wama-30 kuJuni wokuba bahambe usondela. Furaha waseGoma eDRC isixeko saseKapa usenze ikhaya lakhe nosapho lwakhe iminyaka engapha kwama-20. Ungomnye wabaphambukeli abathengisa kwinkaba yesixeko kondla usapho lwakhe. Kodwa uthi nakubeni enempepha woyikisela ubomi neshishini lakhe njengoko umda we-30 kaJuni usondela. Not only my business, my life, my kids' life, my husband, my grandchildren. Yeah, because we are here for a long time. Uthi abantwana bakhe abazalelwa kweli bayabukulwa esikolweni. Umemelela ubunye. When they go to school, they are not welcome. Almost they call them kweli foreigners. That thing is not good. Bambi baxhuma amathemba kurhulumente weli. Of South Africa must take charge of everything. Don't leaving other people doing everything that they want to do, because the image of this country is now distorted. I-Congolese support ithi incedisana nabemi base-DRC abafuna ukugoduswa.
Sinamkele kwakhona uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwi-SABC Plus ngelixa zisaswaza ngqo kwi-SABC Lehigh. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona nakwiqonga le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. I-CPF KwaZulu-Natal liza kuncedisa ii-arhente zonyanzeliso mthetho ukugcina ucwangciso ngolwesibini umhla wama-30 kule nyanga ilusuku loqhankqalazo olunyanzelisa abemi bamazwe ngaphandle abakweli ngokungekho mthethweni ukuba bamke kweli. Ukanti umongameli weCOSATU uZingiswa Losi umemelele orhulumente base-Afrika ukuba bajongane nemiba yezopolitiko nezoqoqosho eqhubela phambili abemi boMzantsi Afrika. uLosi uthi bonke abantu abakweli lizwe mabahloniphe imithetho yoMzantsi Afrika. Oku kuthetha ngethuba ebesenza intetho kusuku lwesibini lwenkomfa ye-13 yeNEHAWU eBoksburg. Umongameli weCOSATU unikezele ngomyalezo ongqingqwa egxile kukubukulwa kwabantu abaphuma kumanye amazwe. Uthi orhulumente bamanye amazwe kwilizwekazi iAfrika mabalungise ingcinezelo yezopolitiko kumazwe abo kuquka ukunyashwa kwamalungelo abantu kunye nokungabikho kwemisebenzi. We expect, comrades, our sister African nations governments to embrace democracy and human rights and to create jobs and economic opportunities for their people in their countries. NgoLwesihlanu ngethuba inikezela ngentetho yakhe unobhala jikelele we-SACP ukugxekile ukuchithwa kwe-600 million yerandi ukukhawulelana noqhankqalazo olusekelwe umhla wama-30 kule imiyo. The police say they are going to spend 600 million to monitor a march. What nonsense is that? 600 million. So why can't they cancel the march then? If the march has become a national security, why can't they cancel it? Ephendula kwisanxo esivakaliswe ngamalungu eNEHAWU kwintetho kaMapayila, unobhala jikelele weNEHAWU uZola Saphetha uvumile ukuba izimvo zahlukene kulomba. On the reaction of the Congress to the General Secretary of the party, it was triggered by the fact that some individuals might have a different understanding or experiences as it relates to that. But the most received speakers out of all speakers by this Congress is Solly Mapayile. INEHAWU ithi yakulivakalisa olwalo uluvo njengombutho wabasebenzi ngosuku lokugqibela lwale nkomfa. Ubizeleni Jabu Gwanya welali yasesicwenza iFlagstaff eMpuma Koloni oneminyaka engama-30 anethoba ubudala ucela uncedo lwentombi yakhe eyazalwa ikhubazekile kodwa imeko yekhaya labo ayimvumeli ukuba asebenzise isitulo esinamavili. uGwanya ucela uncedo lokufumana ikhaya elifanelekileyo eliza kuhlangabezana neemfuno zentombi yakhe kuba ngoku banobunzima bokumhambisa ingakumbi xa bemsa kwindlu yangasese. Lo mama uyasokola ekukhuliseni umntwana wakhe sekuyiminyaka emininzi ejonge enkalweni akho ncedo lude lifumaneke. Ufumana isibonelelo kurhulumente aze athengise inkuni ukuze afumane enye imali. Uboma apho ndibethe kakhulu kukuswela kamama. Abunzima kakhulu. Nzima kakhulu impilo so mama. Vele ntshintsha. Nsinsinyelwe kakhulu. Ngiyatheza, ngiyami ngekuthizini. Phina basolwa ngumntwana nabe ndimthembile eqibile isikolo. Avele wasweleka ebenisithi besethena uzoniqashela umuntu ba ngincedise. uGwanya uthi uceba wayojonga imeko yakhe ngo-2023 waze wathembisa ngokubanceda kodwa akukabikho ncedo luzayo. Ngicela ukwakhelwa indlu ezoba netoilet. Ngaphakathi kweba itoilet ikude. Umasipala wase-Ingquza Hill uthembise ngokungenelela. uMiss Gwanya uapproviwe and uyiphathi yabo bazawufumana izindlu kwiproject eyi-Ingquza 500. Uyacetyiswa uba afake isicelo esizocela indlu ezoba ngu-45 square meters ibe nazo zonke izinto ezizodingeka ukwenzela uba umntana
ubomi bakhe bube ngcono. Amanzi ayingxaki ukanti ukuhoya lo sisi ophila nokukhubazeka kudinga amanzi kangangoko kuba iingubo zihlanjwa qho. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eFlagstaff. Inkokheli ye-DA uJordan Hill-Lewis uthi ikhwelo lakhe lokuhlengahlengisa abameli bombutho kwikhabhinethi limalunga nokuqaqambisa i-DA hayi iyantlukwano. Ebutsheni bale nyanga uHill-Lewis ubhalele umongameli uCyril Ramaphosa ecebisa utshintsho kwiqela lekhabhinethi ye-DA kuquka ukungena esihlangwini zalo wayesakuba inkokheli yombutho kwanomphathiswa wezolimo uJohn Steenhuisen. Hebethetha ngethuba etyelele Everton West nalapho bekubhiyozelwa impumelelo yonyulo loValuskhewu kwiWard 28. uHill-Lewis ugxininise ngelithi olutshintsho lucetywayo luyinxalenye yesicwangciso qhinga sexesha elide lokomeleza umbutho phambi konyulo luka-2029 hayi ekubekeni bucala abantu embuthweni. Sometimes it's time for a rotation in the team, time to give other people an opportunity, time to bring in fresh blood, and I do everything with this goal in mind. What is the party that we're trying to build in the future, and what is the kind of country we're trying to build in the future? We are planning strategically and carefully for what we want to achieve in 2029, when we want to be the biggest party in the country, and that's going to require a big shift in gear from us. Lelo lukaphawule into i-DA ibiza ngokuba yimbali ukuphumelela iWard 28 okokuqala ngqa. It is the first time in our history anywhere in South Africa that we have won 100% township black South African ward. That is an amazing achievement for us. It means that we are the only party in the country that has won in every single demographic community in South Africa. Amehlo ethe ntsho kuqhankqalazo olucwangcisiweyo ngolwesibini kweli liphela malunga nabemi bamazwe ngaphandle abakweli ngongekho mthethweni. uHill-Lewis uyamkela inkxalabo yoluntu kodwa walomkisa ngelithi uqhankqalazo kufuneka luhlale lunoxolo kwaye luhambisane ngqo nomthetho. Umongameli we-UDM uNjengele Bantu Holomisa uphehlelele ngokusesikweni umqulu wonyulo lorhulumente basemakhaya kuGompo City eMpuma Koloni phambi konyulo lorhulumente basemakhaya ngoNovemba walonyaka. uNjengele Holomisa uphehlelele umqulu wezithembiso zonyulo. UDM ukholelwa ekubeni eyona mfuno isiseko kubemi boMzantsi Afrika kukufikelela kwiinkonzo ezingundoqo kunye norhulumente osebenza kakuhle nobeka phambili abantu bakhe ngeli lixa ulwa urhwaphilizo kunye nenkcitho-mali eyilahleko. Municipality can succeed if residents do not have reliable access to water, sanitation, electricity, roads, removal and functioning public infrastructure. The second pillar Kwezemidlalo iBafana Bafana engene kokuqala kwibakala lokuhlamba ijezi kwindebe yehlabathi yeFIFA izilungiselela umdlalo neCanada ngokuhlwa kwangomso. Lo mdlalo uza kuqala ngentsimbi yethoba ngorhatya ukanti ukujonga esingakulindela kulo mdlalo siqhagamshelana ngobuxhakaxhaka bale mihla nentatheli yethu yezemidlalo uMduduzi Ndlovu. Mdu masizibulisele sikwamkele khasele usichazela mani ngezinto esinokuthi sizilindele emva kokuba ke uMzantsi Afrika uthe wabetha iSouth Korea. Ingabuza kwenza njani apha kuGroup A kunye ke neCanada? Bingelelelisa nembukeli wetinzaba kusihlwa nje. Sesenteke umlando oseningizimu Afrika iBafana Bafana ingenile kuma-knockout stage kwekucala ngqa sesidlale kumqhudelwano wenziwe emhlaba ke amahlandla lamane. Siyakhumbula kwekucala ngqa sangena besiyiwa eFrance nga-1998 saphinde sakhwalifayela kuya eKorea Japan nga-2002 kokubili lapho azange sikhone kwendlulela esigabeni esilandzelako sakhishwa ama-group stages sabe sesiyasingatha lapha ekhaya nga-2010 nakhona kwala nje ngemagoli ngesikhathi sehlula iFrance eBloemfontein sakhishwa ke nakhona kuma-group stages nyalo sende nje umlando lomuhle naye iCanada isilinze kuphi eLos Angeles
iCanada ke utakhumbula yembukeli ukuthi ngilelinye lemave la singatha lo mgcuzelwano njengoba usingatha amave lamathathu le kuyi-United States of America, iCanada kanye neMexico. Kepha ke iCanada ngekudlala kwayo kuma group stages yehlulekile ukuphumelela yonke imidlalo yayo lokwenda ukuthi sale seyisuswa ekhaya isaba nale advantage ukuthi idlalele ekhaya embi tihlweletayo lokusiniketa kumbe folocina siyiningizimu Afrika ukuthi sidodlalela enzaweni esingathi kumbe i-neutral ground sonke njengoba iCanada nayo ayikho ekhaya ise-LA, iSouth Africa ayikho ekhaya nayo ise-Los Angeles. Sekungenteka ngoba ngayini ngumkhumula Jesse ke nyalo lonandisa longena kahle enkundleni ente umsebenzi lofanele lekukushaya emagoli uyakhona ukuqhubekela embili ngumkhumula Jesse ngiwafa lesigaba lesingena kiso. Njengentatheli ke mntu yezemidlalo xa wena uzijongele kwelakho icala ingaba mhlambi ke umqeqeshi lo weBafana umnumzana ke uHugo Broos ingaba angatshintsha mhlambi iqela eli okanye afaka abanye okanye ayeke eli besele liphumelele pha kwiSouth Korea? Ngicabanga sikukwendeka kulomdlalo wakusasa kusihlwa ukuthi uyabuya phela Tebogo Mokoena njengoba sitawukhumbula ukuthi lo wakamkwena bekaseva isuspension ngemuva kokuthola emakhadi lamfubi lokuma yellow card kumdlalo wokuqala nemidlalo wesibili akakhona ukudlala kumdlalo wesithathu lapho sehlule khona iSouth Korea. Kepha utawubuya khona ke kulomdlalo ungomunye wabadlali labane experience eqenjini lesive phinze abethisekela la captain khona kuBafana. Ngicabanga ukuthi inguquko lethu awuba ikhona yinye kulomdlalo wakusasa. Ngicabanga ukubuya kwakhe Mokoena nguyelo utawungena enkundleni angathi ke ukuthi umceceshi anga sacrifice abanye ekhathi kwamphatha nasiphephelo sithole ngoba adlala bobathathu ngoba makadlala kanjalo utasho sobuyela kuloko lengazange sikuthanze silive la kwenda khathi sithola neTulu neMexico ukuthi kube defensive midfield. Sibamba ngazo zosibini ke pha kumntu nentatheli yezemidlalo kwelijelo losasazo. Kamnandi mawethu.